Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева, и талун гӧсьт — тайӧ ас вылӧ уджалысь, киӧн вӧчасьысь Лиза Морозова. Бур лун, Лиза. Бур лун. Аттьӧ, мый локтін миян студияӧ висьтавны асланыд зэв интереснӧй хобби йылысь. Ті вӧчанныд кокошникъяс. Да. Неважӧн куті вӧчны кокошникъяс. Первой аслым вӧчлі выль во кежлӧ, медым мичаӧн выль восӧ встретитны, да. Решиті видлыны. Ещӧ ӧтикӧс вӧчи, ну, а выль во кежас татшӧм жӧ сьӧд вӧлі, кутшӧм ме вылын. А вӧчи татшӧм цветастӧй, ВКонтактеын аслым пукті пост. И йӧзыс кутісны интересуйтчыны, да, корисны, зэв нин уна вӧчи, на заказ вӧчлі, ӧні сэсся вӧчи, мед вӧлі в наличии, мед локтісны, видзӧдлісны, меряйтісны и ньӧбисны аслыс. Да, миян пызан вылын тшӧтш эмӧсь та кокошникъясыс, быттьӧ олимпийскӧй кытшъяс, кыдз шуасны. Мича яръюгыд. Кокошник дорӧ сэтшӧм интерес, да, чужис бӧръя некымын воӧн. Зэв интереснӧ, да, сы вӧсна мый нывъяс, сэтшӧм гламурнӧй, да, моднӧй нывъяс кутісны зэв ёна новлыны кокошникъяс. Тайӧ лои моднӧ, да, сы вӧсна мый некымын во сайын на тайӧ став кокошникъяс, шуам, кутшӧмкӧ чышъянъяс, тайӧ вӧлі быттьӧ архаизм ли мый. Ӧні тайӧ зэв моднӧй аксессуар. Ме весиг кӧсъя неуна история, да, пырӧдчыны. Вот, 2009-ӧд воын нималана модельер Карл Лагерфельд аслас выль коллекцияын петкӧдліс кокошникъяс. Сійӧ вӧлі кутшӧмкӧ роч нырвизь сылӧн коллекцияын, и сылӧн вӧлі зэв мича кокошникъяс, жемчугӧн, нӧшта мыйӧнкӧ мичмӧдӧма. И та бӧрын зэв уна модельер бергӧдчис тайӧ нырвизяс, зэв уна модельерлӧн, нималана и суйӧрсайса, и Россияса, кутісны вӧчны кокошникъяс, кутісны, ну, найӧ торъялӧны, дерт, разнӧйӧсь, эмӧсь ыджыд кокошникъяс, кутшӧм ми велалім сэні роч мойдъясын, важъя мойдъясын сэні. Да, да, да. Вот. И сысянь вот тайӧ пырис быдлунъя олӧмӧ, медводз сэні кутшӧмкӧ актрисаяс нималана заводитісны новлыны показъяс вылын, и сэсся и нёжволян тайӧ петіс олӧмӧ, и со тані миян студияын Лиза пукалӧ тшӧтш кокошникӧн. Да, пока абу жемчугъяса. Менам абу на жемчугъяса. Ме вӧча сэтшӧм лаконичнӧй, мед позьӧ вӧлі просто вот удж вылӧ мунны, кутшӧмкӧ офисӧ пырны. Но и кутшӧмкӧ праздник вылӧ позьӧ мунны, сідзжӧ ме мероприятиеяс ветлӧдла сійӧн. Но медым пасьтавны и мунны. И самӧй обычнӧй луннас, медым асьтӧмӧс сэтшӧмӧн чувствуйтны мичаӧн, наряднӧй, да, да, вот, да, вот сэтшӧмӧн. Да, ме тшӧтш лыдди, сэні эмӧсь нывъяс, кодъяс дизайнеръяс, кодъяс вӧчӧны кокошниксӧ, и найӧ унаӧн шуӧны сійӧс, мый кокошник тайӧ быттьӧ кузь, да, джуджыд каблук. Да. Тэ кӧ пасьталін джуджыд каблука туфли, тэныд быть колӧ веськыда, да, пукавны либӧ ветлӧдлыны, осанка, да, кыдз шуӧны, мыштӧ кутны. И тайӧ кокошникыс быттьӧ сідзжӧ. Да, верма ас серти шуны, сідзи и эм. Мый каблук, мый кокошник, пасьталін, и он нин вермы сэсся кыдзкӧ лэдзны асьтӧ, колӧ мича кутны. Но вот тайӧ кокошникъяс сертиыс туввезйын зэв уна сэтшӧм серамбана гижӧдъяс, постъяс эмӧсь, йӧзыс шмонитӧны, ӧтарсянь кӧ тайӧ бур. Сы вӧсна мый серамыс тайӧ пыр бур. И унаӧн гижӧны сійӧс, мый тайӧ роч аньяслӧн, ну, Россияын олысь аньяслӧн, нывъяслӧн тайӧ кутшӧмкӧ генетическӧй память ли мый. Кокошникыс, да. Кокошник дорас радейтчӧмыс, да. Весиг очкияссӧ радейтӧны нывъяс новлыны, юр выланыс кыпӧдӧны, кор оз ков очкиыс, да, кытчӧкӧ пырисны, кутшӧмкӧ помещение, магазинӧ. И тайӧ быттьӧ тоже вӧчӧны, бергӧдчӧны история, да, генетическӧй память дорӧ, мый вот нывлы пыр колӧ, медым юр вылас сійӧ мыйкӧ вӧлі коронаыс. Тайӧ быттьӧ корона. Но сідзсӧ ощущениеыс, да, быттьӧ корона пасьталін, сэтшӧм, кыдзи сійӧ кывсӧ шуны, сэтшӧм мича, колӧ ставныс мед ме вылӧ видзӧдлісны. И кывзысисны. Да, и кывзысисны. Абу окота сэні сэсся трон вылӧ пуксьыны, да, и повелеваю, да? Да. Сэтшӧмыс эм. Да, да, вот тайӧ йылысь. Кӧсъя нӧшта ӧтик интереснӧй история казьтыштны. Кор миян вӧлі футболса чемпионат, мирса чемпионат, да, 2018-ӧд воын, сэні ӧти матч дырйи веськаліс, вот, ми ӧні видзӧдам тайӧс серпассӧ, кадръяссӧ. Веськалісны сэтшӧм кадръяс, став телевизор, ну, петкӧдлісны миян странаын, да, эз сӧмын миян странаын. Куим болельщик, найӧ кокошникъясӧн пукалісны. Тайӧ видеоыс, да, и серпасъяс лоины вируснӧйӧн, сэні зэв уна тшӧтш шутка чужис. И та бӧрын мӧд матчъяс дырйиыс нин эз сӧмын найӧ вӧвны кокошникаӧсь, а вӧлі зэв уна болельщик локтӧны матчъяс вылӧ кокошникӧс, лои кутшӧмкӧ тайӧ чемпионатыслӧн кутшӧмкӧ символӧн весиг лоис. Да, и та бӧрын бара жӧ лои кутшӧмкӧ выль интерес, ли мый, тайӧ, ог тӧд, кыдз тайӧ шуны, юр, ну, тайӧ головной убор, да, рочӧн шуны, аксессуар. Да, сійӧ больше, ну, аксессуар, сэтшӧм украшение. Ага. И сэки, да, заводитісны тайӧ кокошниксӧ бара йӧзыс новлыны, заказывайтны, сійӧ лои кутшӧмкӧ сувенирӧн. И весиг, ме тӧда, Россияын дизайнеръяс вӧчисны ассьыныс бренд. Та бӧрын, чемпионат бӧрас, и кутісны вурны кокошникъяссӧ заказъяс серти и ыстыны мир пасьтала. Да, лои сэтшӧм интерес. Ну, да, сійӧ жӧ интересно, кыдзкӧ суйӧрсайсӧ видзӧдлыны, сэтшӧм, налӧн жӧ абу сэтшӧмыс. Тайӧ мыйкӧ мӧдтор, видзӧдлыны, и аслыс кӧсйӧны, и миян тоже йӧзыс видзӧдӧны. Коді чемпионат вылас, сэтшӧм жӧ быд лунсӧ он жӧ новлы, а позьӧ мыйкӧ мӧдтор закажитны, позьӧ татшӧмӧс, позьӧ вӧчлыны и вышивкаяс, и жемчуга, и мый только сэтчӧ оз вурны, и вышивка, и ставсӧ. Но тэ вӧчан он на вышивкаӧн, тэ вӧчан татшӧм быдлунъя новлӧм вылӧ. Тайӧ кыдз, ӧтарсянь кӧ кутӧ юрситӧ? Да, и юрсисӧ кутӧ, ме ачым пыр новла тадзи юрсисӧ, лэдзла. И медым синмӧ оз пыр сідзи. Сійӧ и кутӧ, и мича, и полезно. Ну вот, тэ шуан, мый Выль во водзын вӧчин, медым Выль восӧ паныдавны мичаӧн, да. Но мыйла кокошник? Кытысь тайӧ интересыс кокошник дорас чужис? Но первой ме сійӧс нывъёртлӧн аддзылі. Сылы жӧ ме юалі, кыдзи тэ сійӧс вӧчин. Сійӧ ачыс вӧчліс жӧ. Сійӧ меным сетіс ссылка, видео, кыдзи вӧчлі. Мастер-класс, да? Да, мастер-класс вӧлі. Ме сы серти вӧчи. Но менам интересыс вӧлі творческӧй. Меным пыр колӧ мыйкӧ, ас киӧн медым, да, мыйкӧ киӧн пыр колӧ вӧчны, сы вӧсна мый, ну, пыр челядьыслы шуӧны, мый колӧ моторикасӧ развивайтны да мый да. Менам став олӧмӧн сійӧ колӧ развивайтны, ог кӧ нинӧм вӧч, юр оз уджал, весиг сыӧдз локтӧ. И сэтшӧм творческӧй интерес, ну, йӧзыс ачыс вӧчӧны. Ме тшӧтш верма, ме кужа вурсьыны, мыйла ог вермы видлыныс, видлі. И медым не просто сійӧс вӧчны, вӧчи, пукті, вот Выль во кежлӧ как раз аслым вӧчи. Интересно, а телевизор видзӧдысьяслӧн эм кутшӧмкӧ тшӧтш хобби, мыйкӧ, гашкӧ, ас киӧн вӧчанныд, медым козьнавны матыссаяслы ли мый, гижӧй миянлы, либӧ эмӧсь кӧ юалӧмъяс Лиза дорӧ. Вот тані мый пытшкас? Сэні пытшкас пластиковая основа. Ме ачым вундала пластикысь. И сэсся гӧгрӧстан. И сэсся сэні позьӧ аддзыны, сэтшӧм шов мунӧ. Ултіыс сэні металлическӧй ободок, сэтшӧм вӧсньыдик. И сійӧ формасӧ сетӧ. Вот. А артмӧ тайӧс, вот шуан, основа, да, каркассӧ, каркассӧ тайӧ ободоксӧ тэ кыськӧ ӧтуввез пыр либӧ ньӧбан лавкаясысь, кӧні вузалӧны тайӧ киӧн вӧчасьны быдсяматорсӧ? Либӧ кытысь тэ тайӧс босьталан? Не, основасӧ ачым вӧча. Именно мыйкӧ вундала. А, ну, сійӧс уже готовӧй, коді ободокыс. Сійӧ вот. Ну, быдлаын позьӧ ньӧбны кутшӧмкӧ творчество магазинъясын или украшениеяс кӧні вузалӧны. Артмӧ, вот та основасӧ, каркассӧ позьӧ ньӧбны, а сэсся бӧръян нин материалъяс и вуран. Ме видзӧда, сэні машинка, да, машина эшшӧ. Да, машинка, миян мамлӧн машинка эм, вурсян. Ветлан на дінӧ, сэні вурся. А вот формасӧ. Тайӧ сэтшӧм ичӧтик, да, аккуратнӧй. А эмӧсь сэні, ог тӧд, вӧчӧны, гашкӧ, джуджыдджыка, паськыдджыка. Ставсӧ позьӧ. Миян вот Выль во кежас вӧлі джуджыдджык. Тайӧ жӧ аслым ичӧтджыкӧс вӧчи, мед быд лун новлыны. Ну, и меным тайӧ лӧсьыдджыка, сэки сходитӧжык. А менам вӧлі джуджыдджык. Ме даже ёна, наверно, та мында, наверно, кытӧнкӧ вӧлі. Вот. Формасӧ позьӧ, любӧйӧс позьӧ тайӧ мыйкӧ округлитны, срежитны, новлыны просто сэтшӧм ровнӧй. Позьӧ эшшӧ ыджыдджыкӧс вӧчны, позьӧ ёсьджыкӧс вӧчны. А йӧзыс вот тшӧкыдджыка кутшӧмӧс корӧны? Ичӧтджыкӧс либӧ мӧдарӧ ыджыдджыкӧс либӧ кыдз? Но ме вӧча только татшӧмӧс ӧтик, но интересыс эм сы дінӧ, сы вӧсна мый сійӧ ачыс аксессуарыс сэтшӧм заметнӧй нин. Сійӧс ёнасӧ оз нин кол кыдзкӧ джуджыдджыка вӧчны, эшшӧ мыйкӧ, сідз сэки нин сідзи йӧзыс аддзӧны. Мортыс петӧ кытчӧкӧ, о, сразу кутшӧмкӧ и комплиментъяс босьталӧны. Но тайӧ вот татшӧм аксессуаръясыс, шуам, да, кокошник. Сійӧ лӧсялӧ кутшӧмкӧ торъя стиль дорӧ, паськӧм дорӧ, либӧ быдсяма паськӧмкӧд современнӧй, да, сійӧ жӧ, шуам, джинсы мыйкӧ, ӧні эм сэтшӧм, да, сідз шусяна и спортивнӧй стиль, кэжуал, нӧшта мыйкӧ. Быд стиль дорӧ лӧсялӧ, либӧ колӧ кутшӧмкӧ, гашкӧ, ог тӧд, классика, либӧ наоборот, йӧзкостса стиль. Ме чайта, любӧй вермас лӧсялны, кыдзи ачыс мортыс ачыс аддзӧ. Татшӧмыс, ме чайта, любӧй дінӧ вермас. И спортивнӧй позьӧ пасьтасьны, и тайӧн кутшӧмкӧ уже сложнӧйджыкӧс, коді вышивкаясыс, сійӧ, наверно, уже и классика колӧ, или кутшӧмкӧ эшшӧ вечернӧй. Гожӧмнас, ог тӧд, тэ колян гожӧм эн на, буракӧ, тайӧс вӧч? Гожӧмнас эг на. Вот, но карас. Ме мыйкӧ ог помнит, новлӧны миян карас оз нывъясыс? Мыйкӧ эг аддзыл. Гожӧмнас ме ачым эг на аддзыл. Сэтшӧмсӧ, но ме чайта, таво заводитасны. Таво кутасны. Сы вӧсна мый модаыс и миян карӧдз воис. Да. Лиза вайис. Да, сідз артмис. Но шуан, тэ медводз асыд вӧчин, лэдзин сэні Контактын тайӧс постсӧ, и заводитісны сэні нывъёртъяс, буракӧ, гижны, да, тӧдсаяс, корны. Ёнджыка корӧны кутшӧм рӧм? Ёнджыка корисны, сэтшӧм вӧлі зелёнӧй, изумруднӧй, мыйкӧ сэтшӧм тёмнӧйсӧ, чи быд лун кежлӧ босьтӧны. А взрослӧйясыс, да, мыйкӧ спокойнӧйджыкӧс, тёмнӧйджыкӧс, коді ичӧтджык челядьыс, тӧрыт буквально, ну и вот ӧтик гӧрд тоже нулі, виж. Челядьыс кӧсйӧны мыйкӧ сэтшӧм, мед прям сразу вӧлі тыдалӧ. Медым вӧлі яръюгыд. Да. Со меным режиссёр пельӧ висьталӧ. Татчӧ колӧ, медым дзик вӧлі современнӧй, нӧшта наушникъяс вӧчны тані помас, медым позис гуляйтны, да, и сэні сразу музыка пеляд. Ну, позьӧ, наверно, видно. Тэ водзӧ вылӧ, да, тані, кыдз шуасны, позьӧ водзӧ совершенствуйтны и совершенствуйтны, да, бурмӧдны и бурмӧдны. Ну, да, позьӧ, тырмӧ кӧ умыс, позьӧ видзӧдлыны, позьӧ ставсӧ видлыны ведь вӧчны. Но мый корӧмыс эз на вӧв кутшӧмкӧ, ну, ог тӧд, сложнӧйджык, да, медым вӧлі сэні, гашкӧ, вышивайтӧма, гашкӧ, ну, искусственнӧй жемчугӧн ли мичмӧдӧма ли мыйкӧ нӧшта. Вышивка йылысь юалісны, те ныл юаліс коми орнамент или мыйкӧ сэтшӧм торсӧ. Но только вот ӧти морт на пока юаліс, сы вӧсна ог на сэтшӧма. Ог на вӧдит сійӧс. интереснӧ, да, коми орнаментӧн. Вот Комиын кокошник йылысь тшӧтш окота сёрнитыштны, но тайӧ лоӧ нин реклама бӧрын, миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама, паныдасям минут мысти, кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, «Ми тані олам» уджтас, казьтышта, сёрнита Лиза Морозовакӧд сы йылысь, кыдзи сійӧ вӧчӧ кокошникъяс. Тані менам мӧдджык материалыс. Да. Сійӧ небыджык артмас, сэтшӧм вельвет кодь. Сійӧ и видыс мӧдджык лоӧ, ещӧ донажык, ещӧ сэтшӧм. Тані ворсны позьӧ и рӧмнас, и мыгӧрнас, и ещӧ, да, материалнас. Дӧранас, да. Дӧранас. Заводитім сы йылысь, мый Комиын, да, коми орнаментӧн кокошникъяс кӧсйӧны йӧзыс. Збыль вылас ӧд миян кокошникъяссӧ нолӧн, да, тайӧ мӧдджык, но шуӧны тшӧтш кокошник, шуам, войвылын, Изьваын, да, мыйкӧ сэтшӧм. Да, да, сэні эм сэтшӧм специальнӧй кишка, сійӧ шусьӧ, улысас пуктӧны, эм специальнӧй торъя, да, шапка, шапка кодь сійӧ, шуам, ог помнит ӧні, кыдзи шусьӧ кокошникыслӧн сійӧ, тшӧтш юкӧн, да, и сэтчӧ ме вылас чышъян пуктӧны, и ме помнита, менам баб, кор мыйкӧ вурас, сійӧ емсӧ босьтас, и сэтчӧ кокошникас кишкаас сюяс, юрас. Мися, он пов, мый он веськав сэтчӧ, а кыдзкӧ мӧдлаӧ веськалӧ, мися, ог. Ну да, тайӧ кокошник, сійӧ тшӧтш шусьӧ кокошник. И тайӧ ӧнӧдз на эм. Но ӧні нолӧны, ме аддзыла кутшӧмкӧ праздникъяс вылын. Да, да, но сійӧ мӧдджык. А тайӧ кокошникъяс, гашкӧ, мунӧны ёнджыка корона вылӧ. Тайӧ, наверно, корона вылӧ больше. Ёнджыка. Но вот пырӧдчыны кӧ, да, история, традиционнӧй кокошник дорӧ, тадзи ӧд кокошниксӧ юраныс пуктісны, сюисны, и сы вылӧ нин чышъян. Да, и чышъяныс сэтшӧм, и да, чышъяныс вылын. Вылын, да. Тайӧ просто стилизация, сэтшӧм, шуам, да, ӧнія кадлы лӧсьӧдӧм. Ну, ӧнія кад вылӧ меным, да. Сэтшӧм жӧ он нин ноллыны, кадыс мӧд нин, кыдзкӧ луныс мӧдджыка мунӧ йӧзыслӧн, медым вӧлі удобнӧйджык, и сідзжӧ мича, уже адаптируйтӧны тайӧ кад вылас. Миян эм юалӧм, Анастасия Семяшкина юасьӧ: планын выйым восьтыны магазин? Магазин кокошникъясӧн. Кокошникъясӧс, наверно, оз. Сідзсӧ кӧ ме вурсьыныс кужа важӧн нин ачым. Кӧсъя вурны паськӧм, платтьӧяс, кутшӧмкӧ спортивнӧй, худи, вот сійӧ ставсӧ, мый ӧні ноллӧны. Сійӧс кӧсъя вурны, а кокошниксӧ кольны как дополнение. Тшӧтш вӧлі. А эм, кыдз сійӧ шуны, спросыс, да, ньӧбысьыс лоӧ ас вурӧм паськӧм вылас, сы вӧсна мый, да, ӧні ми тӧдам, мый ставыс донсяліс, дӧраясыс донсялісны, ставыс донсяліс, и весиг магазинъясын, сідз шусяна масс-маркетын паськӧмыс лоис зэв дона. А handmade, штучный, да, товар, сідз шуам, сійӧ нӧшта на донаджык. Эм ньӧбысьыс? Ме чайта, эм ньӧбысьыс, верма, ну, сідзжӧ видзӧдала, мый магазинас вузалӧны, кутшӧм донысь вузалӧны, и ачым верма сідзсӧ видзӧдлыны. Мый ме ачым киӧн вӧча, ме тӧда, кымын кад ме сэтчӧ босьта, кутшӧм материал, кутшӧм дона материалыс. И если кӧ лыддьыны, быттьӧкӧ сідзжӧ артмӧ, мыйкӧ, ну, цена сэтшӧм жӧ, ме чайта, лучше уже ньӧбны, мый вӧчӧма киӧн, нежели магазинсьыс. Вурӧмыс сідзжӧ, ну, зэв жӧ дона сэсся магазинас паськӧмыс. А мый ас вурӧмыс сідзжӧ кыдзкӧ артмӧ. Но тэнад эм нӧшта ӧти хобби, чачаяс. Да. Тэ вӧчан чачаяс, зэв мичаӧсь, кыан крючокӧн. Кыан крючокӧн, да. Мыйла вот тайӧ, кодлы тэ кыян? Тэ кыян вузӧс вылӧ, либӧ тайӧ тэныд колӧ и вӧчан просто коллекцияяс, ог тӧд, козьналан кодлыкӧ? Заказъяс, гашкӧ, кодкӧ корӧ. Да, став кодьыс, и аслым мыйкӧ вӧча, и вузала, мыйкӧ заказ вылӧ вӧчла, кодлыкӧ козинала. Ичӧт вокӧйӧм, сылы тоже кылі аслым. Вокӧй аддзис. И сылы колӧ, мый сэсся он ведь сэсся кагаыслы откажит. Со тані чачаяс миян экран вылын. Тайӧ даже кагаяслы, да? Ичӧт кагаяслы. Кыдзкӧ шӧртсӧ колӧ бӧрйыны? Ог тӧд, гашкӧ, оз позь вурун, а колӧ хлопок либӧ мӧдарӧ. Но бӧрйыныс колӧ. Мыйджык лӧсялӧ? Лӧсялӧ хлопок, позьӧ шерсть босьтны. Овлӧ специально детскӧй пряжа. Сійӧ даже шерстьыс сійӧ специально обработаннӧй. И кагаясыслы сійӧс позьӧ ставсӧ. Ставыс безопаснӧй. И медым эз вӧв аллергия ли? Да, ставыс артмӧ. Чистӧй акрил позьӧ босьтны. Сійӧ тшӧтш артмӧ. Быд чача вылӧ аслыс колӧ подбирайтны. Но тэ вот тайӧ чачаяссӧ ачыд думыштан либӧ босьтан кутшӧмкӧ мастер-классъясысь ли торъя схемаяс, дась схемаяс серти? Ме босьта идеясӧ интернетсьыс, кутшӧмкӧ мастер-класс сертиыс ме ог куж кыныс, мыйкӧ мем оз артмы, колӧ, ме видзӧда, кыдзи вӧчӧны мӧдъясыс, мыйкӧ ачым думышта, и просто пукся и кыа. Сы вӧсна мый мастер-классъяс сертиыс ог вӧчал, быд игрушка ас кодьыс пыр, кык ӧткодьыс оз овлы. Даже если ассьым жӧ мӧдӧс вӧча, ӧтикӧс вӧчлі, сэсся ещӧ ӧтикӧс сэтшӧм жӧ сійӧ. Пыр мыйкӧ содтан выльӧс. Да, пыр артмӧ всё равно мӧд. Но тэ заказ серти вӧчан, тэныд корӧны вӧчны? Либӧ тэ вӧчин и вӧзъян нин, и дасьсӧ ньӧбӧны? И сідзи, и сідзи вӧчла, вӧчла, и сэсся вузала, кутшӧмкӧ ярмарка вылӧ верма петны, или сідзжӧ ВКонтактеын вузала, или заказ овлӧ. Тэнад Контактын эм сэтшӧм интереснӧй пост авокадо йылысь. Тэ сэні гижан, мый видлін аслыд выльтор фетрысь вурны, да. И вӧчин сэні авокадо, и сэні авокадоыскӧд йитчӧма быдса love story. Да, сэтшӧм вӧлі, сійӧ, а ме висьтала, ме творчествонас радейта мыйкӧ занимайтчыны любӧйӧн. Пыр мыйкӧ выльтор колӧ видлыны. И босьтлі фетр. Вӧчалі неыджыд сэтшӧм брошкаяс. И авокадо жӧ сійӧ тоже моднӧй. Да. Быдлаын, да, весиг носкияс авокадоӧн. Да. Мыйта, ну, видла вӧчны, аслым кӧ оз ков, кодлыкӧ вӧзъя. И вот сідзжӧ вӧчи, и кыдзкӧ сійӧ зэв дыр куйліс и куйліс менам. Даже ВКонтактеын историяясас петкӧдлі, шуи, ну, кутшӧмкӧ чӧскыдторйысь сета. И ӧти важся менам тӧдса гижис меным, ну, мыйысь сетан. Договоритчим, локтіс, босьтіс. А бӧражык нин сійӧ тоже менсьым закажитіс игрушка, аслас радейтана мортыслы. Кор кутіс босьтны, сэсся висьталіс меным сійӧ историясӧ, мый сійӧ подаритіс сылы. И сійӧ лоис сэтшӧм символ налӧн, налӧн и носкиясыс авокадоӧн, и ещӧ мыйкӧ пыр ӧта-мӧдыслы мыйкӧ сэтшӧмсӧ козиналісны. Сійӧ вот, мый сійӧ лоӧ овощ, сійӧ овощнас. А заводитчис ставыс тэнад авокадо. Да, да. Заводитчис сэтысь. Да, миян тані пызан вылас тшӧтш эмӧсь чачаяс. Ме бӧрыннас нин казялі, мый тайӧ, да, киногерой, сказочный герой, да, Гарри Поттер, кодлӧн плешкас эм шрам, да, молнияысь. И тані сылӧн тшӧтш сійӧ эм. Ну, телевизор видзӧдысьяс, гашкӧ, оз тӧд. Ну, позьӧ Лизаӧс аддзыны сэні Контактысь. И мыйкӧ. Челядь дырйи, челядьсянь нин радейта сійӧ небӧгъяс, став фильмсӧ видзӧдлі. Тані плешкас. Да. Вот и кӧсйыссьӧ сійӧс вӧчны. Да, сэтшӧм это чӧгиник Гарри Поттер. Ну, сійӧ специально сэтшӧмӧс вӧчӧ, ме вӧчала сэтшӧм игрушкаяс, стильыс шусьӧ йо-йо. Ага. Сэтшӧм найӧ именно. Сійӧ кутшӧмкӧ восточнӧй, азиатскӧй стиль. Самый стильыс, вот именно кысяныс, кыдзи ме кыся. Ага. Всё, наверно, ну, методика. Шусьӧ амигуруми. Сійӧ, ну, Японияысь, там, вязание без швов. Мунӧ. Ачыс игрушкаыс, если кӧ сідзи видзӧдлыны, обычнӧйнас тані бы лоис сэтшӧм быттьӧ шов, кор радъясыс вежсьӧны. А менам сійӧ оз тыдав. И вот сэтшӧм стильыс сэтысь муніс. А кытысь муніс сійӧ йӧлыс, ме ог тӧд, но сійӧ сэтшӧм куколкаяс быттьӧ найӧ, сэтшӧм как пупсъяс быттьӧ. Только кыӧма. И вот сійӧ жӧ стилистикасӧ босьті, сійӧ быттьӧкӧ сэтшӧм карапузик. Да, интересно. Зэв интересно. А вот унаӧн корӧны ас кыӧм чачасӧ, сы вӧсна мый ӧні чачаыс, да, сійӧ, гашкӧ, миян челядьдырйиыс на, гашкӧ, кор Советскӧй Союз вӧлі, чачаыс эз тырмы. Да, сэні ӧткодь куклаяс вӧліны магазинын зэв этша, ӧні мый кӧсъян, сійӧ эм, да. И корӧны йӧзыс, да, ас вӧчӧмсӧ. Корӧны, оз уна эськӧ, да, но корӧны, йӧзыс разнӧй ведь олӧны. Кодлыкӧ колӧ просто донтӧмджык. Мый магазинас эм, а кутшӧм сійӧ качествоыс, налы абу ёна интересно. А кодлыкӧ колӧ, мед сійӧ вӧлі и качественнӧй, и мед, кыдз шуӧны, с душой. Но кор киад вӧчан, сійӧ всё равно мӧдджык, абу машиннӧй кутшӧмкӧ производство. Мортыс пукаліс, сійӧ сэтчӧ мыйкӧ ассьыс сюйис кутшӧмкӧ энергетикасӧ. Да, и эмӧсь йӧз, кодъяс донъялӧны вылӧ ас киӧн вӧчӧмторсӧ. Да, тайӧ сэтшӧм йӧзлы. Да. А найӧ оз кутны тӧргуйтчыны, оз кутны. Да, сэтшӧм, ас серти верма висьтавны, коді торгуйтчӧ, ме сэтшӧмкӧ даже ог уджав, сы вӧсна ме, эм нин кутшӧмкӧ опыт, гӧгӧрвоа. Сійӧ оз донъяв, да, сійӧ оз донъяв, сійӧ и обесценивайтӧ. Да, и аслым оз кӧсйы сійӧс вӧчны, мый, ну, мортыс оз гӧгӧрво сылысь донсӧ. Кыдзи, тоже босьтны да объясняйтны, всё равно оз гӧгӧрво. Да, оз ков сэтшӧм торсӧ. Аттьӧ, Лиза, кадыс лэбыштіс. Да, эм на миян юалӧм, зэв дженьыда кык кывйӧн. Гашкӧ, ассьыд бренд придумайтны кӧсъян? Либӧ, гашкӧ, эм нин? Эм нин, ме важӧн нин думайтлі, кор ассьым группасӧ ВКонтакте восьтылі, корсьлі сылы ним, и кутшӧмкӧ кадӧ, кутшӧмкӧ букваяснас ворси, ворси, менам артмис Лимон. Лимон. Да. Ӧні ставӧн тӧдам. Аттьӧ, нӧшта ӧтчыдысь. И медым тайӧ тэнад бура сӧвмис. Аттьӧ корӧмысь. Но а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті киӧн вӧчасьысь Лиза Морозовакӧд. Аски тайӧ жӧ кадӧ паныдасям миян студияын. Став бурсӧ.